Hatmi çiçeği nedir? Faydası nelerdir? Hatmi çiçeği aslında ebegümecigillerdendir. Halk arasındaki adı ise devegülüdür. Güneşin bol olduğu ancak şiddetli rüzgarların olmadığı bölgelerde yetişir. Ağrı kesici ve iltihap giderici özelliği olup, vücutta ağrı veya iltihap gibi durumlarda önemli bir iyileşme süreci oluşturur. Kuru öksürüğe iyi gelir. Nezle, grip gibi durumlarda kışın bolca kullanılması halinde iyileşme sürecini hızlandırır. Gastrit ve reflü gibi mide rahatsızlıklarına iyi gelir. Gaz sancısı gibi durumlarda kullanılması halinde mide bağırsak sistemine faydası sebebiyle ağrıyı giderir. Sinir, stres ve uykusuzluk gibi durumlarda sakinleştirici etkisi olup uykuyu düzene sokar. İltihap önleyici ve iyileştirici özelliği sayesinde ağızda gargara yapılması durumunda diş ve diş eti iltihaplarında faydalıdır. İdrar söktürücü özelliği sayesinde yine tansiyona iyi gelir ve antioksidan özelliği yapar. Halk arasında özellikle kuru öksürüğün giderilmesi için kullanılır. Süt artırıcı özelliği olup, yeni doğum yapan kadınların kullanmasından bir sakınca yoktur. Kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.